Chona pemti. Hey ha, hey ha. Ringkhaluiya ngathorwui ringkaphā salam nathum saikorali midalei. Khangazana iwui ringkaphā salam kala khayākashi UTBC wui sharva yaonao kala YouTube hili yangmida khalei nathum saikorali midalei. Hikathā phākhamataiya atam khamiwui vang ningkachila kachungkha milākdalei. Zingkum atamna mamathāthuda church li ithum saikora ngarumda Vareli masot khami, pokhangarum kala church alungli khokkha sālaga Varivarāwui tui mashāngarumpaimana chisālala, church makāpai, makākapai thang eina thuilaga aja rāshungda media hiwui through eina ithum saikorana Varivarāwui tui shākhangarum samphang ngasakchingda khalei chiwui vang Vareli ithum saikora ningshisa. Kala hiwui alungli service mida khaleiyabinglila maningshisa kaji mararmana. Vareli seihā kasā, awui tui shākhangai, ali masot khami kala athum ithumwui kachihān shitkasang saikora church makākapaiwui vang eina masuitālāk haisa. Phākhamataiya atam Varena ithum saikorawui vang khuirāmida ithum church alungli zangluishitda ithumwui khokharum ngarānngai saikora thakda khuikāluishitra kaji hi ithumwui shitkasang kala Varivarāli khangakao ngasāsa. Arui ngathorwui sermon hi Paokaphā Matthew kapi kasang 18, tuizā 12 eina haophoklaga 14li rinlaga matuira. Ithum saikora Matthew kapi kasang 18, tuizā 12 eina thuilaga 14 hi nganāngarumsa. Nathumna khi phaningli, mi akhana yao shākha leilaga akha pākthuihaiakha, ana 99 chi phungreili haisālaga pākthuikahaiya chili maphāmarala? Kala ana chi samphanghaiakha kachangkhat ina kahāngna mapākthuilāk kajiya, 99 chili mataimeikharda ana pākthuikahaiya yao akha chiwui vang ringphāmeikhara. Chieina kateowa hibingwui ngachaili akha shimān ngasakki kaji hi kazingramli khaleiya iwui Avāwui ningkachāng maningmana da Matthew chapter 18 verse 12 to 18 li kapisanghaidalei. Arui ngathor ithumna care khuikhami ngachaili chuimeithui kaji ot ngarut, the supreme task of caring kaji maramli hunnakha nganāngarumsa. Hiwui latna ashangwui eina muthuikahaiya, māngthuikahaibingli phākakhui kala hokakhui kaji hina khamataiya kala chuimeithui kaji ot ngarutna kaji kasāna. Ithumwui alungli kaikhana Vareli shitkasangli ngazana, kaikhana Vareli zangda khikha reikasangla maleithumana, kaikhana Vareshi kasā hili makuinen eina okthui, kala Varewui eina tāthuikahai, morei lungli okthuida vaishat lungli okthuithuikahaila lei. Kaikhana Varewui tui shālaga makhuisangthu, kaikhana Vareli kachihān saikora maleiluithuwa. Maramva ali kachikathā vang eina thuklāk eina ningli sāzihaida kala awui khangakao mashāmithu kaji eina, kachikathā otshot khalattawui mirinli ngasunghaida malungvāt eina nurung ngahānlaga morei lungli ringthuikahaila leidalei. Morei sākhavai kala chiwui alungli okthuivākahai maramla kachungkha lei. Hāngda khalei hiwui alungli Vareli shitkasangabingla kachungkha, kachungkha zangdalei. Hiwui kakhalatna ithumwui Vareshi ashangwui eina zatthuikahai kala mangthuikahaila ithumwui alungli zangda lei. The one who strays and the one who is lost are also with us. Matailāk eina phaningungki kaji chiya. Chieina kateowa mibingwui ngachaili akha shimān ngasakki kaji hi kazingramli khaleiya Varivarāwui ningkachāng maningmana da Matthew kapikasang 18, tuizā 14li kapihaida lei. Phaningungsa, Jishu Khrista kharā hiya shimānkahaiyabingli kankhui khavaina. The Son of Man came to save what was lost. Arui atam hitharan yao akha shimānkahaipa chi khipā? Kala yao 99 kankahaiyabing, save sākahaiyabing china khipā mamei. At present, one who is the one sheep gone astray, and who are those 99 sheep saved? Manghaiya yaonao akha chi khipā mamei khala jila khare sāda, Varewui tui shālaga ali makhuikasangapa. Laa khavak eina hāngsa jiakha, Akhavāwui khavao khon shālaga mungkhangaibing. Maramva okathui otli leishida manothā khangai. Kakhaneli mangkahaiya yaonao chi khipā khala jilaga, Varivarāwui tui mashālākrangmada ali makhuisangrang kajibing. Mavareshibingli kahāng kasāna. 99 kankahaiya, save sākahaibing chiya, Varewui tui shālaga ali khuisangkahaiyabingna. Ithumna machuksa, church kachungana save sākahaibingli homlui, homlui jida lei. Varivarāwui tui shākahaibingli hānglui, hānglui jida lei. Kala ministry sālui, sālui jipamda lei. Kha Varewui tui mashālākrang kaji, langmeida Varivarāwui tui tānglāk eina kashābingli shāching khavai apong chiyākha maphāthura, kala masāthura. Church makālāk kajibingli, nala, ila zangda khikha kākhavai mahotnāthura. Ithumwui alungli shimkhur kaji, ram kaji kala church kajida ari arai kashaiwui problems na puilāk haira. Kha ithum vang society ranu, village authority kala churches bingna lungsanda hibingwui vang harm reduction program, sensitization program, care khuikhami, matailāk eina rehabilitation center vang ot kasā matheithura. Ramramli kala tangli khongnaili shaishi chiya mi khangapeo, pheipāng katek, khak makashok, say differently able person leikapda lei. Kha khipāshinakha athumwui vang budget khaishok khami, athum vang vocational training kala athumwui khavāt mavākapai masākharar chili yangsang khami makhalei thāda theiya. Chiwui vang eina ithum Matthew kapikasang 12 tuizā, Matthew kapikasang 18 tuizā 12 hi munmeida kapā kala phap katā hi darkar sāhaowa. Chiya kathāda kapihaili khala jilaga, Matthew chapter 18 verse 12 li hithāda kapihaida lei. Nathumna khi phaningli, mi akhana yao 100 leilaga akha pākthuihaiakha, ana 99 chi phungreili haisālaga pākthuikahaiya chili maphāmarala da kapisanghaida lei. Varena ngaraichāda masi masā, zingrot kahor kala tangkhamang mi. Kha apong katongli chiya phanit phanao ranu, yarui kazip saikorali normal person na i kathā, or able person bing vang mang sāser kahai thāda theiya. Hāngda khaleipānava, makathuka khangazana pāwui vangva kankhavai la access sākapai apong maleithuwa. Praman sāda ithumwui church, social welfare office, handicap office, hikathā hi yarui saikorawui vang access sākapai apam ngasāranna kha yakkakā, yakkatā chungna haida shaikashiya khangapeowa bingwui vang friendly masāthuwa. Kahomawui khon yaonaowui khanāli shāching khavai kala wuklungli vāshung khavai matailāk eina apong leiya. Chiya shitkasang leida māngkahaiya yao chili holui, holui kaji eina shāra kajiwui shitkasang kaji hāngkhalei. By calling and calling, he hopes the lost sheep will hear him or her. Mangkahaiya yao china khavao khon shāki kaji apong khani lei. Whether he hears or not depends upon two things. Khare sāda, khare sāda, mangkahaiya yao china ashangwui eina karankha thāda mathuihaira khala? Kahomawui khavao khon mashārarluira, mashārarluira. How far out into the wilderness the lost sheep has wandered. Can the sheep hear the voice of the shepherd? Kakhaneli, kahomawui khavao khon kashā tharan mangkahaiya yao china ngorkā khavai or respond sākhavai pangshap maleisāra. Does the sheep still have strength enough to answer or respond even if he or she hears the voice of the shepherd? Kachikathā maram ngasumkahaiwui vang eina kahomana khangakao chili respond masākhararla leikapra. So, need individually or wholly work to save the unsaved. Leishiya ithumwui avānao kaikha, ari arai kala khamang zāli ringthuikahaila lei. Lākhot maramli kharing kharak nguithuikahaibing, Vareli kala shimkhur mibingli nur ngahānda okthuithuikahaibing, athumli chithāda mirin chupta mamangzat ngasaksa. Hi tamkhuisa. Kahomana yaonao saikorali care khui. Kayākha chunglala, kahomana miphu saikorali concern leilāk eina homa. Kahomana yaonao avavali leishi kala yao akha eina tangda mamang ngasakngaimana. Aja ithum mazatla, kahomana khangakao chili ngorkāda Prohowuili latungsa. Langmeida aja ithum kankahaiya, save sākahaiya yaonao sāda leikha, mazatda khaleibingli hokhui katheiya miphu avava ngasāsersa. Apong saikorali inclusive sāsa jiakha, na iwui ngalemli ngazankamei chiya, naoshinao, rameinao, marānao, kasārnao, kachamnao, ari arai, kashai khamang kala kakhap hikathā ithumwui alungli okthui ngarumdalei kaji chi mamalaisa. Langmeida makashung khararli kashung khavai sākhami, mazatda khaleili mashungkhami, masākathuk vang sākhami kaji hi ithum saikorana Matthew kapi kasang 18 tuizā 12li ngaheolaga phaningungda sāshok khavai hotnāsa. Kala chikathā sāshap khavai vang Varena pangshap sangmiranu. Ithum saikora Prohowui yaokahoma sāda, ithumwui alungli khangazana makathukabingli yaoshangli thānung katheiya mi avava ngasāsersa. Kachikathā yaonaova mungkapai maram kachungkhala mashungsāra. Kakhaneli mazatda khalei yaonao akha sāda, kahomawui khon, kahoma chikha pastor kala home evangelist mangli kahāng maningmana. Kha kahoma chi agato, azarva, ngasotnao, khararnao kala shimkhurbing ngasāsāpai. Chieina kahomawui khon shāda hanungshap khavai thuklāk eina sāching kaji darkar. Langmeida mirinwui katung kakā kayākha samphanglala yaoshangli zangching khavai kasā hi ithumwui seihā ngasāchingsa. Khanaowa sāda YouTube hiwui through eina nganāmida khalei kala yangda khalei nathum saikorali Varena makaphā makhayā kasāwui eina mayonmiranu. Lairik katamalila, office kakālila, leikhalonalila, lui ot kasālila, shimli kapamalila, saikorali khamahaiya hapta kala matailāk eina ngazankhameibingli yangsangmi katheiya hapta kala mirin ngasāserranu. Amen.